Bonda sorani moya hakutui. Gumo sorani lebu butui. Jodi nung ano layak kalai khana phone nung kutui. Ayo. Gele. Bini video na enok like kaisa, te subscribe kaisa, te share khane tapu di. Share khane kaisa pura important share khairo di. Jotno nukthon jotno enjoy khitong te jotno tong khitong. Bonda sorani moya hakutui. Gumo sorani lebu butui. Jodi nung ano layak kalai khana phone nung kutui. Ayo. Gele. Neng jaboy mai city no lapugo. Bai ke bane thokai lalang. Mai ke na se demis kayo. Lokai bo mai char maya buri singlai ka. Tar mane bo ano angni bini buri no. Tar mane sei laka. Sagorno itai kai ang basa gai jotno rogo. Apa sini ba? Ha, tama khai to na sik to ang tapti thana nango injang. Aro onno jaga go git ka khaina nango. Are nofang ro dakti maru holpari. Holpaji to nofang ro maru. Dakti thana nango ang. Friends stop, no video no bareng jo khake comment kaisa di. Ang le birat no bakatong tukani tani ba ko ke ang video no pra YouTube birat no tu winai jak manya. Inke o video kya se clip mana yang birat no tong jaka video short kya san mana yang birat no tong jaka bini makhang no bai agi ni bai onek no agi ni bai pra sen to sem hai dong bini kok samando onek je pra phani dong bini gai sini dajon pirai asik jara excited kana mo hini mano asik jara phani bo hini mano gening nai di asik jara phani asik jara excited ke kogno sago bo yang bini video nai umuni mabu phaika interest bang kha ebang ang birat nanai jaka genong bareng jaka comment ke sade video nai ang lai birat no sa jaka friends stop gai bini video nai nok like kaisa te subscribe kaisa te share khane tapu di share khane kaisa pura important share khairo di jotno nukthon jotno enjoy khitong te jotno tong khitong asukno ani kok jotno hambai friends stop share khade kapang share khade ekdom kapang share khade jotno goi tong khitong te jotno nai namu muchui tong khana jotto tani ba bangke o film dok birat nuya tukha agini bongni o short film phogini mano ta film phogini mano bongna bo onek naithok agi nukhang tabuk agi je numani tabuk sorno kapang share khebe di friends stop